Поро жапда лийже, пагалыме йолташ-влак. Кугу сорта. Тиде марий толкын нерген ме южнам тыште-тушто ту нерген шокта, да? Но тыге гынат шукыжым ме она пале, да? Мо тыгай кугу сорта, кужеш нуно лектыныт, мо нуно лийыныт, могай лийыныт, мом ыштылыныт. Тидын нерген ятыр книгам уже возымо, ятыр статьям тоже. Вот эн кугу тыгай паша Валериан Михайлович Васильевын кугу сорта нерген книгаже. Тудо колымыш ийлаште эше лектын. Ну, вара тудым шукерте огыл эше угыч луктыныт. Вот. И туддеч вара, манаш лиеш, тыгай кугу книгажым луктмо огыл кугу сорта нерген. Тиде толкын кызыт уже уке, манаш лиеш. Тудым шукерте ожнак пытареныт. Вот. А также возат, что южнам кугу сорта тиде секта манын, да. Чынжым, мыйын шонымаште, кугу сорта тыглай секта лийын огыл. Ну, мо тыгай секта? Тиде кугу черке гыч лекше изи тыгай вот группа лектеш, тудым вара маныт секта. Кужеч лектын возын кугу сорта, ну, лиеш шоналташ, пуйто лектыныт нуно православие черке гычын, да? Но туге гынат, ончална гын, православие йола гычынже кугу сортаже пеш шагал налыныт. Утларакшым кугу сорта нуно марий юмо йӱлам ылыжташ тӧченыт. Санденан тиде православий секта огыл кугу сорта, а ик тыгай вот марий йӱла толкын. Вот. Даже йӱла толкын гына огыл, да, тудо мер толкын манаш лиеш. Потому что молан лектын кугу сорта, могай амалже? Эн кугу амалже тиде латиндешымше курымышто уже марий йылме, марий йӱла, марий койыш уже пыташ тӱҥалын. Особенно тиде Яраҥ уездыште, тудо могырышто. Вот как раз вот Яраҥ уездыште тиде кугу сорта шочын. Шкеныштым нуно кугу сорта манашыже пеш йӧратен огытыл. Тыге нуным руш поп-влак маныныт, индешлымше ийлаште. А туакше кугу сорта шочын 1573 ийыште, вот Яраҥ уездыште ойышым, да, и нуно вот тыге пунчалым ыштеныт, тыгай пунчалым собранийыште. Икымше пунчалже тиде вот вӱран кумалтышым чарнаш, тӱрлӧ янлыкым шӱшкылаш огыл, а вот просто вот киндым, сортам чӱкташ, киндым кондаш, тӱрлӧ кочкышым, да, юмылан кумалаш, да. А кокымшыжо тыгай эн кугу тыгай пунчалже кереметлан кумалаш огыл манын. Вот лач кугу юмылан гына. Но тиде кугу юмыжым нуно шке семынже тӱҥ тӱҥалтыш маныт. И эн, конечно, тӱҥ тыгай пунчалже тиде шке марий юмо верашкыже куснаш. Шке марий юмо верам угыч шочыкташ. Вот. И сандене нуно шкеныштым маныныт чимарий, маныныт марий вияш вера, да, тулеч молат. Вот. И тиде мутшо как раз, да, чимарий мутшо как раз нунын гыч уже умбакыже талашташ тӱҥалын. Вот, марий йылмыште. Вот. А, ну, эше южнам шкеныштым нуно маныныт ош кӧгӧрчен манын. Молан манаш гын, потому что тиде толкынжо сар ваштареш шогенын, да, тыныслык верч. Сандене вот кӧгӧрченым тынысын палыжым, да, вот шке лӱмжым манын вот ойыреныт. Икмыняр еш гына Яраҥ уездыште, но тиде еш-влак пеш чолга лийыныт. Нунын аракам йӱын огытыл, тамакым шупшын огытыл, вурседын огытыл, пеш пашам йӧратыше-шамыч лийыныт. Сандене нуно пеш сайын иленыт, нуждан огыл. Пӧртышт пеш чатка лийын. Вот. Тунамак нуно эре марий вургемым чиен коштыныт чылан. Айда-лийже мутым ойлен огытыл. Вот. Кереметлан кумалын огытыл. Тунамак нунын илышышт пеш тыгай вот, ну, поян лийын. И тидым ончен, моло марий кресаньык-влак тоже нинын гай лияш тӧченыт. И сандене кугу сортан вийже шарлаш тӱҥалын ти жапыште. Кугу сорта толкын марий калыкым нӧлташ манын шоненыт. Вот. Нунын илышыжым вашталташ, илышыжым саемдаш манын шоненыт. Вот. И рушыш савырнаш огыл манын. Вот. Тыгай вот тоже проблемыже нунын тоже лийын, да. И ти кугу сорта толкыныш пурашлан эн тӱҥ кок тыгай вот требование лийын. Ик требованийже эн тӱҥжӧ марий йылмым палаш. Кеч-могай еҥ марий йылмым палыше, рушыжымат мутлан, да, нуно шке радамышкыже пуртеныт. Ну, кокымшо условийже, тиде вот марий, тиде толкынын, кугу сорта толкынын йӱлажым пагалаш. Чыла мо кӱлеш, нуно шке кид дене ыштеныт. Кид мастар чыла нинын пеш тыгай талын. Кочкыныт, чыла кочкышым огыл, мутлан, чодыраште пуштымо янлыкым кочкын огытыл, сандене нунын тыгай вот сонарзе нунын коклаште лийын огытыл. Мӱйым пеш йӧратеныт, мӱй дене ыштыме тӱрлӧ кочкышым. Пакчаште чыла нуно шочыктен огытыл. Нуно шочыктен лач вот ковштам да ревым. Кешырым, тӱрлӧ шоганым, пареҥгым нуно кочкын огытыл йӧршын. Нунын кугарня тыгай вот эн тыгай шнуй кече лийын, да, ну тидыже эше марий йӱланен, марий тошто йӱланен, да, калалтын, да, сандене нуно кажне кугарнян эре кумалтышым эртареныт мӧҥгыштӧ или кӱсотышто. Вот. Нунын эше лӱмын лийын кумалме пӧрт южышын, и тушто вот кумалыныт кугарнян. Вот. Кумалме годым, конешне, эре сортам чӱктеныт, да, сандене кугу сорта. Эре кумалыныт йоча верчын, кунам нуно шочыныт, кумалыныт, шочмо кечын кумалыныт эре. Вот тидыже йӱлаже марий калыкын ожныжо лийын огыл, да, кунам вот шочмо кечым палдарымыла, да, тыгай вот йӱлаже лийын огыл, вот тыгай йӱлаже как раз вот эн ончыч кугу сортан лийын. Нуно кумалыныт чыла пырля, ӱдырамашше, пӧръеҥже чылан. Вот. И лийын тыгай вот ик праван тыгай йӱла, что марий, что марийже, что ӱдырамашше, икгаяк. И нуно тиде кугу сорта-влак кумалыныт эре тыге кидым нӧлтен, кок кидым нӧлтен. Тидыже ончыкта вот пурла кидше тиде пӧръеҥ, шула кидше тиде ӱдырамаш. Вот. И нине чыла пырля погынен, ӱдырамашыжат, пӧръеҥжат, изижат, кугужат, изижат тоже вот тиде кумалмаште лийыныт. Нуно чыла вот пырля ушнен юмылан кумалыныт, тӱҥалтышлан. Манаш кӱлеш, вот тыгай лийын история, что эн тӱҥалтыштак тиде толкын кум ужашлан шелалтын. Вот. Ик ужашыже тыгай вот тыгай чын кугу сорта лийын, кудо вот чыла вот тиде йӱлам пагален, да, кудым ойленам, вот кочкыш шотышто, вот кумалме шотышто, тулеч молат нуно пеш тыгай вот эн тыгай вот тала-шамыч лийын, да, нунын коклаштыже. Вара кокымшо лийын толкын, кушто вот чыла йӱлажым викторен огытыл, южо йӱлажым викторен, южо уке. Кочкыныт шылжымат кочкыныт тӱрлым, саскажымат тӱрлым, тыгай вот тыгай ок йӧрыжым пеш шукыжо нунын лийын огыл. Ти вот тыгай кокымшо был лийын толкын. И лийын эше кумшо кугурак эше толкын, да, кудыжо даже йӱран кумалтышым ыштеныт, эртареныт. Вот. Лач нуно вот икте вот икайже лийын, да, моло кугу сорта денже, что вот нуно лач Кӱшыл Юмылан гына кумалыныт. Кереметлан да ӱлнӧ илыше Юмылан нуно кумалын огытыл. Вот. Варажым тиде толкын негызеш, кумшо толкын негызеш, кӱшыл вера умбакше вияҥаш тӱҥалын. Вот. Кызытат кӱшыл вераже уло, да, марий вераштыже. Вот. Вот нуныжо как раз вот кугу сорта гыч лектыныт шке жапыштыже. Но садакат и тиде кум толкынжо, да, пырляже лийын чыла кугу сорта. Вот. Но эше манаш кӱлеш, что тиде кугу сортаже пеш вияҥаш тӱҥалын, да, и кучемже, черкыже, православный черкыже, нуно шореныт тиде кугу сортажым пытараш. И тӱжем 1500 ийлаште тиде кугу сортан вуйлатыше-шамычшым арестоватеныт да Сибирьышке колтеныт. Вот. И туддеч вара тиде кугу сорта толкынжо лушкыдемаш тӱҥалын. Вот. Ну, вараже нуно тиде вуйлатыше-влак, кугу сорта вуйлатыше-влак пӧртылыныт Сибирь гычын, но нуно Яраҥ уездышкыже пуртен огытыл. Нуно нунылан логалын Чарлашке куснаш. Тыште иленыт, Чарлаште але Царукашайскыште. Да? Нуно тыште вот лавкышт лийын, лапкашт, вот, тӱрлӧ ӱзгарым шке кид дене ыштеныт, да? Но мландым нунылан пуэн огытыл. Вот, курлаштан. Лач тӱжем 1606-мшо ийыште, кунам вот революций уже талышнен, да, тӱрлӧ реформым эртарен, мутлан, ик реформыжо религий шотышто лийын, да, и вот тиде реформылан кӧра кугу сортам покташ чарненыт. Вот тидеч вара кугу сортан вуйлатыше-влак пӧртылыныт Яраҥ уездышке. Вот. Ну, утларакшым тиде Яраҥ район кызытсе, да, Оршанка район. Вот тудо могырышко пӧртылыныт. Вот, и тиде толкын угыч шарлаш тӱҥалын. Тӱжем 1606-мшо ий гыч тӱҥалын. Вот. Варажым нуно тиде кугу сортан пеш кугу надырым ыштеныт, кунам кугу марий толкын шочаш тӱҥалын, мы, тиде марий ушемже лектын, да, вот марий съезд-влак эртаралтыныт, да, вот тушто чыла верен кугу сорта еҥ-влак лийыныт. Шуко могырым ончалын, да, ме ужына, что кугу сортан чынак лийын икымше марий мер толкын. Нунын марий калыкым кӱшкӧ лӱкташ шонен моштеныт, да, виктараш шоненыт. И нунын негызышт пеш тыгай кугу лийын. Нунылан кӧра умбакыже вара шочын уло марий мер толкын. Уже колымшо курымышто. А марий кугу сортаже шочын эше латиндешымше курымышто, тӱжем 1500 ийыште. Вот мый шонымаштан нуным ме пагалашаш улына, палаш улына. И, конечно же, тӱҥжӧ нунын нерген шукырак книгам возаш кӱлеш, статья-влакым, да тулеч молат.